Good morning. Please stand. Hearts are filled with sadness, sing and call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of our hopeless soul, work on me your wondrous arm, change to joy my every if it be His holy like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous arm, change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, suitor to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you, Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you, Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you, Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you, Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you, Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautuban sa imong kabutan, na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto nama. Kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Huwebes, memorial kan mga Angeles de la Guardia. Sabay taman sa mga intensyon ang mga pamisa ngunyan. Mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando Angie Chua and family, Ray Gianan. In honor of St. Jude, dulot ni Nelfa Primavera and family. Mga pasasalamat man, Julia Duran and Renerio Duran Jr. and family, Joy, Elvero Apoya and family, Badoria family, and China Guyena and Araya family. Siringman, mga special intention to pass the exam for medicine, dulot ni Dominic Gurat, for good weather, dulot ni Nili Loyola, special na kahagadan, dulot ni Josel Asaytono Mendez and family,
for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosebi Asupardo Cantara and family. Special intention for birthday blessing of Antonio Boyet Micader. And to pass the board exam of Christine Joy, offered by Moliasgo family. Siring man sa mga kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Roger, dulot kan sa inyo sa family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Noliudon, dulot kan Bordios family. Froilan, dulot ni Rosibi Asupardo Cantara and family. Leonida, dulot ni Cho Bilga Balantes and family. Fe, dulot kan Manuel family. Fidel Senior and Trinidad, dulot ni Joy. All Souls in Purgatory, dulot ni Elbero Apoya and family. Romeo and Esther, dulot kan Aranita family. Aaron, dulot kan Naivi family. Maria Garcia, dulot kan Badoria family. And Emilita, dulot ni Ima Chan.
Matindog na po ang gabos, asin awit niya to ang awit sa pagpuon. Medyo mag-awit sa kagurangan, ito sa iyang langit. Hinapon kalimanan, hinipon kalis sa Diyos na sa Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na bebes, sarong komunidad, nagkakatiripon kita sa pagtaw kontra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magayon ta may mga naka-t-shirt na St. Jude, si Cha Belen, o Green. Yan. So aldaw po ini ni St. Jude ngunyan. So magdulok kita sa iyang tabang, pamibi asin intersesyon sa satuya pong mga pangangaipo. Siringman, ngunyan na October 2, ipinagsaselebrar man niya to ang memorial o kafiestahan kan mga anghel na katambay o anghel de la guardia, Feast of the Guardian Angels. So maghagad man kita kan sa indang proteksyon, asin padagos na paggiya sa satuya pong buhay. Ngunyan midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos na galing magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhod kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo pahera, Cristo pahera ka, kagurangan, pahera ka, kagurangan, pahera ka. Mamibi kita, O Diyos, nahulikan sa imong daimasabing pangataman, nagkanigong magsugo sa mga banal na mong angheles sa pagbantay sa mo. Magwaras ka sa mga nag-aarang sa imo na danay na surugon sa saindang pagmangno, asin mag-ugma sa saindang pag-iriba sagkod paman. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinot na babasahon. Pagbasa hali sa libro nin Exodo. Susuguon ko ang sarong anghel na mga ngenotan sa indo, tanganing bantayan kamo sa dalan, asin tanganing darahon kamo sa lugar na sakong inandam. Magdangog kamo sa iya, asin magsunod sa gabos niyang sasabihon. Dainindo siya pagkontrahon, hulita sugo ko siya, asin dain niya papatawadon ang sa indong pagkakasala. Alagad kung sunodon nindo siya,
asin gibuhon ang gabos kong itinaram, lalabanan ko ang gabos nindong kaiwal, manginginotan sa saindo ang sakong anghel, pasiring sa daga kan mga Amoreyo, Heteo, Perezeo, Cananeo, Heveo, asin Hebueseo, dangan paparaon ko sinda gabos. Tataramon nin kagurangnan, Salamat sa Diyos. pinagbutan niya ang sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Pinagbutan niya an sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Ang si isay man na magpaili sa kagurangnan, asin magdanay sa pag-ingat kan makakamhan, makakasabi sa kagurangnan, ika ang sakong pailihan, sakong bantayan sa kuyang Diyos, sakong sinasarigan. Pinagbutan niya an sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Ililigtas ka niya sa siod din paralitag, asin sa nakakagada na peste, tatahuban ka niya kan sa iyang mga pakpak, magiging ligtas ka sa iyang kaimbodan. Pinagbutan niya an sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Dai ka dapat matakot sa diklom ning banggi, ni sa busog na minalayog sa aldaw, ni sa peste na minahampak sa kadikloman, ni sa mga karata na nakakagadan sa kaudtuhan nin aldaw. Pinagbutan niya an sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Mayong karata na maabot sa imo, mayong kadahasan na madulok sa imong erokan, huli ta ibubugtak ni Diyos ang sa iyang mga anghel, tanganing atamanon ka sa inkaman magduman. Pinagbutan niya an sa iyang mga anghel, bantayan ka sa gabos mong paglakaw. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdadalog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa ilo, Asin sa imong espiritu, pagkrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na iyan, nagdulok ang mga disipulo kay Jesus sa sinaghapot. Sisay ang pinakadakula sa kahadean ni langit. Nagsimbag, nag-apod si Jesus nin sarong aking salit, pinatindog sa atubang ninda, danga nagsabi, sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, kundi ikamo magbakli, sinmagin siring sa mga aking salit, dainanggad kamo makakalaog sa kahadean ni langit. At sisay man na magpakumbaba, siring kan salit na aking ini, iyo ang pinakadakula sa kahadean ni langit. Ang sisay man na minaako sa arog kaining aki sa ngaran ko, minaako sa ko. Dainanggad nito pagbasang-basangon na rin man sa mga saradit na ini. Ta sinasabihan ko kamo, ang sa indang mga anghel sa langit, danay na nasa atubang kan sa kong ama sa langit. Mga tugang, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Good morning, Father. Pakigritaw kagkataintag, good morning. So sabi ko po kasubago, manya na aldaw, pinagsaselebrar niya to ang memorial o kapiyastahan kan mga angeles dila guardia, mga anghel na katambay or guardian angels. Narurumduman po pa po nindo itong pamibi that we grew up with na dinakulaan ta itong angel of God. Sige daw po, sarabay kita. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Yan. Mas mga matibay ka mo kaysa kasubagong 545 Mass. Yan.
So mga nagsirimba kasuba, garing mga malingaw na. O dahil na pinapangadji ining, pamibi na ining angel of God. Kung siguro tigsiseryoso pa ini, bigpapamibi ta pa hanggang unyan, magayunon baga na everyday we ask for the protection and guidance of our guardian angels. Siguro dahil ko tang mga, dahil ko tang mga flood control corruption. So mga politiko everyday nangangaradji kang prayer to guardian angels. And very timely, and sa tuyang ibanghelyo ko niyan, nagpapagirumdum sa to, kung gusto tada ang makaabot sa langit, mag-merit kang kahadean ni Diyos, we need to be like little children. Trusting, humble, and simple. Simple ang mga aki. And along the way, God has given us our angels or guardian angels to guide us. Tanganing makamtan kan lambang saro sa tuyaan langit. So iyan ang enot na reminder na tigtatao sa tuya kaining sa tuyang celebration mo niya. Naan sa tuyang mga anggeles padagos na kaibahan niya to sa satuyang paglakbay sa kinapan. They will never leave us alone. Daininda kita papabayaan. Kaya sabi bagakan sa tuyang kagurangnan, pagirumdum niya sa iyang mga disipulos, sinasabihan ko kamo, dainanggad nindo pagbasang-basangon an arinman sa mga saradit na aki. Sabi niya, an sa indang anghel sa langit, danay na nasa atubang kan sakong ama sa langit. Imagine, kada saro sa tuya may security detail. Bakong arog kan mga politiko, igwang mga security detail. But they came from a security agency, security provider. O kita, ang security detail ta, personal bodyguard ta, hali mismo, straight from God, straight from heaven. Ipinadala niya sa satuya, ang satuyang mga anggeles. Narumduman ko kang nadistino po ako sa parokya. Usually, pag arog kaining mga bulan, nagpupuuna po kami na magpasiring sa mga eskwelahan, tanganing magpakumpisal sa mga aki, tanganing gibuhon itong mga first communion. Sa darakulang parokya na may sakop na eskwelahan, usually October pa sana, before the graduation season, naglilibot na kamo sa mga school to hear the confessions of children and siyempre so pagpa-komunyon sa inda. So first communion, may sarong aking pilyo, pagdulok sa kuya, sabi sa kuya, Father, siguro po ngaya, tainin ng ganso selebrasyon, kafiestahan kang guardian angels. Siguro po ngaya, Padre, an sa kuya ngayang guardian angel, pagalo na. Sabi ko, ngata man, kasi ngaya, Padre, pirmi ngaya akong nadadapa, pirmi ngaya akong nadadakitan ni Madam, tapos ni Mama. Sabi ko man, totoo yan, pwede nga ning mag-file na ki overtime pay. At sa ibong anghel, with all the trouble that we get into sa buhay niya to, siguro pagal naman ang gadag sa tuyang mga guardian angels. But, despite that, we are assured today that they will never leave us alone. Dahil kita papabayaan kan sa tuyang mga anggeles. So we should always pray this prayer that we grew up with. Ang pamibi para sa mga anggeles, because this is a very simple reminder that God's love is always near to us through the presence of our guardian angels. Second point, our guardian angels teach us about these two things: childlike trust and humility. Kaya iniimbitaran baga kita digdi sa Ebanghelyo kan sa tuyang kagurangnan to become like little children. Mapakumbaba, nagsasarig, trusting in God, and not
pretending to know it all. Hindi yung tipong nagmamagaling. Oh, so tigaapod niya tong all-knowing na kita. Iyan ang tutukdo sa tuya kaining mga angheles. They always guide us towards safety. And of course, in holiness. Gusto nila kitang magiyahan, takaning maging banal. Did you ever experience itong mga pagkakataon na dikit na sana? O pwedeng nasagi na kita kan jeep. O nahulugan kita nin kahoy, bigla ang narealisar ta. O arog na sana kayo ni sa distansya. Yaon dyan nahulog sa kahoy, o may nag-aging sin. They need to yan tig-attribute sa satuyang guardian angels. Perhaps because of the help of the guardian angel, that we were saved. We were protected. Naramdaman ko, may nagtutururog na kaya. Yan, so, istoryahan ko kamo. May saro kay itong burat, pauli kong banggi, burat ng maray. Nag-agi sa sarong tulay dahil kang kaburatan, nahulog po siya sa tulay. But according to the story, siya mismo nag-istorya. Liligtas ngaya ako kang anghel de la guardia ko. Bigla na sana siyang napakapot duman sa portion kang tulay, na dahil siya nahulog diretso duman sa salog. Yeah. Nag-aga po siya, nakakapot duman. Nag-aga, nakakapot duman sa tulay. Burat nga ni. Habang nagliliwanag na, narealisar niya, hababaon man sa napalampos. Hababaon man sa nasu tulay. Kaya nahilig na kan mga tao, itong burat, kang naglalakaw na pauli, sige ang grabing panghinayang. Pero sabi niya, sa pag-istorya niya, ililigtas kaya ako kan sa kuyang anghel na katambay. So, sa tuyang mga anghel na katambay, bako sa nang nagdadara sa tuya sa safety, but also they would like to bring us to holiness. They whisper reminders when our conscience struggles. Lalong-lalo na sa pagdesisyon. Lalong-lalo na sa paggamit kan sa tong konsensya. Pagpili kung anoon maray, asin maraon. Arog mo niyan. Nagsisimba kita. O, sudumin, demonyo yaon, di nagsasabi sa imo, pagturog-turog na nga ngaya. Alawig paman ngayon, sermon kaya ni Father. O, pero so anghel mong katambay, hoy, magdangog ka kan sermon ni Father. Hilinga sa ang iba sa ilo, nagpadara sa demonyo. Baka uman sa hing-hing or whisper kan sa tuyang guardian angels. In other words, they guide us toward good if only we listen with childlike heart. Bako with pusong bato, bako itong mayo na nin konsensya. Ngunyan sa Pilipinas, kadakol kitang lindol, bagyo, korupsyon. Kadakol ang nagdadangog bako na sa saindang anghel de la guardia. Mas pipalabi na niya to, suboses ka, karatan sa satuyang buhay. Our angels teach us to let go of pride and trust in God like a child. So as we celebrate today, kaining kapiestahan o memorial kan mga Angeles de la Guardia, once again, may I invite you mula sa puso with faith-filled heart, with childlike faith, saro bes pagiraray pangadjiunta ining pamibi na mula sa puso itong pamibi sa mga anghel de la guardia. Sige, sarabay po kita. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. May we not only pray for protection, but also let us learn lessons from our guardian angels. Lugod pa man, padagos kitang maging mga mapakumbaba o humilde. Madagos kitang maging mga simple, asin padagos na harani
asin nagsasarig sa mahal na Diyos. Amen? Sakaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Itinutulot niya mo ang alakasin at tinapan. Maninagin ang anon. Blessed are you, Lord God. Ay naman We have this right to offer to service kay Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang mga atang na dinudulot mi sa paggalang kan mga banal mong angheles, asin kaugaying warasan na hulikan sa indang danay na pagbantay, makaligtas kami sa mga pag-alaman ngunyan, asin maugmang makaabot sa buhay na daing kasagkoran, uli kay Kristo, na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo dapat. maninigo, asin dapat, matanos asin nakakaligtas, dadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, asin daing maguntok sa imong kaumawan, sa imong mga arkangheles, asin na angheles, huli sa iya, ang kaanghelesan, nagsaselebrar kan sa imong kadakulaan, sa inda nagsasabay kaming nagsasamba sa kaugmahan, kay baninda sa tingog nin pag-omaw na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabuas asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa ito. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kad sa kuyang dugo kad bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa food na Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay. Kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabahan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos, samang makakamahal sa pagkasaro kada Espiritu Santo, at gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa arawal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. tagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan murasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaob, asin pagdato kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, at sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. pungunyan na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramento itinusan sa pagbabanal ka sa imong simbahan. Tanda ka sa imong kaligtasan, asin pagpapalo at sa imong kamurayan. Ang kaligtasan, ang sakramento at sa pagpapakaligtas sa musa kasama. Tandakan ang among tinapay asin araw yamong ginakot an sa imong mapakasintuon sa pagirong-ronggan sa imong kaligtasan, asin pagpapahalo at sa imong kamurayan. Sa pagirong-ronggan sa imong kaligtasan, asin pagpapahalo at sa imong Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You are known even then as a great miracle worker. So great did His power live on you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamili kita. Kagurangnan, huli kan paglingkod kan mga anggeles, pasunoda sa dalanin kaligtasan asin katuninongan ang mga pinagkanigo mong pakakanon kan mga pinakadakulang sakramento para sa buhay na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes,
nag-abot po sa 11,415.65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 2,253 pesos and 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,787 pesos. Sa Sabado, Oktubre 4, iyo po ang kapistahan ni San Francisco de Assis. Magkakaigwa po nin Blessing of Faith pagkatapos po nin misang alas 6:45 sa pagkaaga. Siring man sa Oktubre 19, mapuon na po ang nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo, sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa mga mawot po, maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ng Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2, dinner concert for a cause sa Oktubre 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center, LC3. And proceeds kan mga nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago nin mga masurunod na padi sa Diocese ng Legazpi. Sa maot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man sa masunod na semana, Oktubre 6, sagkod 8, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na bot niya tong girumdumon. Ang nakuliktan niya tuong niya na bulan nin September hali sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina o sa mga tao sa likod ang tada canister. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Oktubre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, sarong 5,000, 1,000, tulong 500, asin 200. Diyos mabalos po. I just would like to remind you po na sa maabot pong Sabado, Feast of Saint Francis of Assisi, magkakaigwa kita ni Blessing of Pets. So, darahon po nindo digdi sa mga alaga nindo. After the 6:45 Mass, gigibuhon po ang pagbendisyon. Then immediately after that, iniimbitaran ko man po kamo na makisumaro sa sarong aktibidad kan sa tuyang parokya in connection with the celebration of the season of creation. Magkakaigwa po kita after the Mass nin tree planting dyan po sa Lambak. Yan. So, igwa kita nin mga itatanom na kahoy, Nara and Bignay. So, baka may panahon po kamo sa Sabado, please join us and sa tuya pong parokya magkakaigwa nin tree planting. And magayon nahiling ko, minsan aram nindo honestly, nangangaturugan ako na pag nagmimisa akong Huwebes, ang gabos na nagsisirimba, nakasulog po kang arong kan sulog ni Cha Belen, yan na, may St. Jude. Yan. Dakulong pa po kitang t-shirt dyan. Yan. So baka gusto po nindo magkaigwa kayo ng t-shirt na St. Jude, and we can possibly use it also, wear it during the tree planting activity kan sa tuya pong parokya. And that would be a big help. Bako sa nang kamo makaako nin bendisyon, haliki St. Jude, o pag nasulot nindo yan, may hold-upper, matatakot yan sigurado. Yan. So pag ma-exam, yan ang sulugo nindo si St. Jude. O, kaibahan nindo siya. So, pagbukas po kan office at yan, available po ang siring na mga t-shirt, iba-ibang kulay. Dahil na kamong problema, ano daw ngayon susulugo ko sa aga? Ay, yun na, St. Jude. Yan, di ba? So, sana umabot ang time na gabos na nagsisimba sa St. Jude, naka-t-shirt na St. Jude, especially during Thursdays. So, matindog na po kita para sa huring bendisyon.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, ka Diyos na mamumuton, na sinmaherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Gabos kami nangangaponan sa simong kabanalan. Kami manugod Liwanagan, kan simong pinsan sa kalangitan, si Jesus, simong katuo, kami kaherakiman. Si Jesus, simong katuo, kami kaherakiman. Good night, good morning.